洪秀柱主席的国民党主席洪秀柱他的志工的话，那个廖国栋立委就说，我爱pinangan，绕在上面改给，说这个Mahkamah就是disuruhin立法委员kita，那tidak hal ini，ini satu kita milisai pasal pihak salah soalan hanya nak minta协商san，termasuk Mila termasuk ketum ya kebangsaan，个人要助理你洪秀柱主席国民党同意，就很快就上去，那个情绪反弹太大，要协商，就是协一个老母鸡。mana sisi supir dia berkata, tahu mampu saat是一笑置之，因为这个件事情来说，也不关他的事，对不对？所以他是国民党的中常委，是立法院党团的书记，他要负责任，责任不在他，干嘛随这个人来被他伤害的？不必要什么他干，他忘了mampu saat，一笑置之。这个，我们不用害怕，那个到底是干嘛？因为bahkan itu kawasan Solenai apa itu, kita mah kita，不是当那个ungkapan tulisan 50，那是神的恩典啊，不是大家dapat kita呢。这就重要，这个在圣经里面后书第5章12节这个，不是已经要超过了。我们所花的是自己的良心，见证我们凭着神的圣洁和诚实。在世为人不靠人的聪明，乃靠神的恩，像你们更是这样的服了平路。所以他就说你会苦难。他们跟学像保罗一样，是有智慧的，是很诚恳的、很诚实的来诉说他内心当中的他想要说的话。以至于我们就看到他更有智慧的去教导好多的信徒。Aji belum hari pas nakto, nana hari itu kita, saya kurang 50，kita我们怕人批评，我们不做吗？你怕人指控，我们不做吗？怕人看透我们不做吗？Ano matawag dia sa ikaw pagdaw mana matawag dia sa maksud ikaw ano matawag dia sung kita lagi hal matawag dia sama ano matawag dia mahanap sa 自在是好运你嘛安尼年的是好运matawag dia sama这是这个基督徒当面对批评的时候的一个很重要的态度是ikaw那他喊人家不对吧不对不习惯一样Para 5 dasar 50 就kita， 我们最后来唱他的那个Kapak， 只是唱第3首那个竭力追求合一的心声，才不能让人家包装成那种。你唱完之后，就是来祷告。Amen.
不到的到才个不能的好对不好，真是不懂。Sekalipun kita nak kawin nanay, sering muda, sata, usual, tak, pelayang, kerajaan, naik tanah merah, tak, malah selesai, cuma kita boleh pada turun kita. 是不是呢？求教我们不再吃夸，让我们所怕的只有一件事情，就是耶稣基督的恩典。耶稣前面再次教导我们如何去爱我们的姐妹弟兄，主帮助我们不再比较，而是可以彼此成为可夸的，好让主你的生命就从姐妹弟兄的身上更加的流露出来。主耶稣还想再次把姐妹弟兄带到你的身座前来。主求你将你渴慕你话语的心智，再次放在姐妹弟兄的里面，使我们不但因为读你的话，而且也能够经历你更真实的应许跟恩典。是不是能启你的话语的能力，帮助我们，让我们心中那个石头，让我们心中那个不愿意跟不愉快释放下来，而且是充满在我们的心中。主耶稣，我去恳求你，因为你只要圣灵在我们生命当中，主特别将心灵软弱的姐妹兄带到你身做主，帮助我们说，因为我们知道你是一生兼顾我们的主，就也帮助我们，因为我们知道你。当我们愿意敞开我们自己的时候，你就会开我们的心眼，看见你自己的印记就在姐妹弟兄，就在我们的身上做魔术、做修剪、做调整的工作。说这些改变没有什么大不了，而是主，我们特要再一次，你如何来改变我们，所以去成为。忧伤患难或者别人的批评的时候，我们都能够用正面的思想来面对。主，谢谢你弟兄姐妹的奉献求助来祝福，使他们的生命也能够像葡萄树一样丰盛。主，谢谢你这样子祷告，是奉靠耶稣基督的名求，阿门。
dalam penuh pilihan kita. Nanay marari ka iray kamanan ko sa palaman yung kapang kita sa Yes Kristo. Tumatugas ng ulak ng kawas ng kagarayan. At nikapot no marari nikapot no fang sa ating mo kamad malita sa pinasa Yes Kristo tulas. Amen. Amen. Kết thúc sự quan tâm sau này Pingan turut beripai jaga kamu waktu sepuluh minta now ani inokaya kami itu adik hai bangga kusaga ini pausen kita matu asai guna sakitan bangja now ani saya kasaruntur kita daya atau buka tangan saya di naik di nyalor saka ampai di kampung kita macam samanan kaito 4月份 ya sama saruntur ko di omong kita ada pagkapan dan mau batasay isang pagka ay for ujikan station ini